llanto humano, con nombres, apellidos y lamentos. No lo traten las hojas de mis libros, no le dé la escritura de mis versos. Dicen que aquí murió la poesía. Dicen algunos que no debo hacerlo. La verdad es que siento no agradarles. Los saludo y les saco mi sombrero y los dejo viajando en el Parnaso como ratas alegres en el queso. Yo pertenezco a otra categoría y solo un hombre soy de carne y hueso. Por eso si apalean a mi hermano, con lo que tengo a mano lo defiendo. Y cada una de mis líneas lleva un peligro de pólvora o de hierro que caerá sobre los inhumanos, sobre los crueles, sobre los soberbios. Mirad en la pampa de América a Chile con su destrozada biología, como un ramaje arrancado, como un brazo cuyas falanges dispersó el tráfico de las tormentas. Sobre las áreas musculares de los metales y el nitrato, sobre la atlética grandeza del cobre recién excavado, el pequeño habitante vive acumulado en el desorden, con un contrato apresurado lleno de niños andrajosos, extendido por los desiertos de la superficie salada. Es el chileno interrumpido por la cesantía o la muerte. Es el durísimo chileno, sobreviviente de las obras o amortajado por la sal. Serpiente, pausa insaciable, monstruo verde. Que dejan sumida en el mango de la madera de la pala toda la huella de sus manos. Yo escuché una voz que venía desde el fondo estrecho del pique como de un útero infernal. Y después de asomar arriba una criatura sin rostro, una máscara polvorienta de sudor, de sangre y de polvo, y ese me dijo, a donde vayas, habla tú de estos tormentos, habla tu hermano que vive abajo en el infierno. Bajad a las raíces minerales, y a las alturas del metal desierto,
tocad la lucha del hombre en la tierra, a través del martirio que maltrata las manos destinadas a la luz. No renuncies al día que se entregan los muertos que lucharon. Cada espiga nace de un grano entregado a la tierra, y como el trigo, el pueblo innumerable junta raíces, acumula espigas, y en la tormenta desencadenada sube a la claridad del universo. Púdrete un infortunado entre las zarzas, amarrado a la no existencia, a la sombra de las praderías salvajes. Sin libro fuiste carne inerme, y luego insensato esqueleto comprado de una vida a otra, rechazado en la puerta blanca, sin más amor que una guitarra desgarradora en su tristeza, y el baile apenas encendido como una ráfaga mojada. Solo fue en los campos la herida del hombre, más lejos, más cerca, más hondo clavaron. En la ciudad, junto al palacio, creció el conventillo leproso. El pueblo fue por calles y campiñas a vivir hacinado, sin ventanas, sin suelo, sin camisa, sin escuela, sin pan. Cuando llegamos al barco, estábamos desnudos, todos llegábamos del mismo sitio, todos veníamos de mujer y de hombre, todos tuvimos hambre y pronto dientes, a todos nos crecieron las manos y los ojos para trabajar y desear lo que existe. Pero si ya pagamos nuestros pasajes en este mundo, ¿por qué no nos dejan sentarnos y comer? Queremos mirar las nubes, queremos tomar el sol y oler la sal. Francamente no se trata de molestar a nadie, es tan sencillo, somos pasajeros, todos vamos pasando y el tiempo con nosotros. Pasa el mar, se despide la rosa, pasa la tierra por la sombra y por la luz, y ustedes y nosotros pasamos, pasajeros. Entonces, ¿qué les pasa? ¿Por qué andan tan furiosos? ¿A quién andan buscando con revólver? Parece que no puede ser, que así no vamos a ninguna parte, que suceder así no tiene gloria. Creo que los que hicieron tantas cosas deben ser dueños de todas las cosas, y los que hacen el pan deben comer, y deben tener luz los de la mina. Basta ya de encadenados grises, basta de pálidos desaparecidos, ni un hombre más que pase sin que reine, ni una sola mujer sin su diadema, para todas las manos guantes de oro, frutas de sol a todos los oscuros. Cuando ataco lo que odio, o cuando canto a todos los que quiero, la poesía quiere abandonar las esperanzas de mi manifiesto, yo sigo con las tablas de mi ley, acumulando estrellas y armamentos,
En el duro deber americano no me importa una rosa más o menos. Tengo un pacto de amor con la hermosura. Tengo un pacto de sangre con mi pueblo. Donde estés, donde vivas, en la última soledad de este mundo, en el azote de la furia terrestre, en el rincón de las humillaciones, hermano, hermana, espera, trabaja firme con tu pequeño ser y tus raíces. Un día, para ti, para todos, saldrá desde tu corazón un rayo rojo. Florecerás también una mañana. No te ha olvidado, hermano, hermana. No te ha olvidado, no, la primavera.